Schwein, ich komme. Ja, das schlag ich schon. Pass auf, eine Krabbe, die such ich gar nicht. Den such ich eigentlich auch gar nicht, aber den erschlag ich trotzdem. Ja, so, mir glaubt das auch. Wo sind die Melonen? Das müssen normalerweise so gelbliche Melonen sein. Sehen tue ich nix. Scheiße, gibt nix. Es mangelt hier an Melonen. Aber eindeutig. Leg ich Protest ein. Ja, Leut, nix da. Ja, relativ melonenarmer Dschungel. Oh, schau, die so. Eine einsame Insel. Oh, Schweine, kennt ihr aus? Ja, da schau her, da ist der Honig. Mei, du schon wieder. Ja, keine einzige, gell? Jetzt könnt ich aber da schnell, wart einmal, möcht ich noch da umschauen. Bei irischen Klängen schau ich da um. Oh, da ist er, ein Korallenriff. Was für eins? Ja, was haben wir da? Da der Sumpf. Da darf das wahr sein. Ein Minisumpf. Ja, Freunde, also nix. Ein Lilypad. Bogwater. Oh. Ich weiß doch gar nicht, kann man mit dem Bogwater kochen? Ja, so, mir glaubt das. Alles verseucht von den Schweinen. Pass auf, Bogwater. Ich nehm's einmal mit, gell? Ja, dann ist eh da. 80er. Macht 20. So, die rote Sau. Ja, jetzt hab ich genug von dem roten Leder. Mossy Whipwood. Oh, schau, die so, die Trauerweide. Whipwood. Das is aa noch Sumpf, do schau. Ja, da geht's ja munter weiter mit dem Sumpf. Wart einmal, was haben wir denn da? Da, Rasten. Pass auf, da unten sind wir. Da haben wir, oh, schön, da ist noch mehr Sumpf. Der Nachteil is, in dem Bogwater kann man nicht springen, gell? Aber rein gar nicht. Da schau her, ein Riesensumpf. Ich weiß grad, ich hab mal einen Sumpf gesucht, gell, und dann hab ich ihn gefunden. Und jetzt hab ich ihn nicht gesucht, jetzt hab ich ihn gefunden. Da schau her. Haben wir einen Teleporter dabei? Natürlich nicht, gell? Aufs Hirn, du Schwein. Du Leafy, ja, reiß dich zusammen. Mossy Leafy Leaf. Ich weiß gar nicht, was ich mit dem tue. Ja, was soll denn das sein? Da schau mal das an. Schon mal sowas gesehen. Wildwood Leaves. Das ist meterweise. Ja, da ist ein Riesenbaum. Und was für einer. Warte mal. Wildwood Flower. Ja, so, bist du deppert. Bladel über Bladel. Jetzt geht's da hinten aber wieder raus, gell? Oh, da gibt's eine kleine Savanne. Ja, hilft nix. Weck den Entdecker in dir. Jetzt sin ma allerdings widder im Dschungel, gell? Ein weiterer Dschungel. Des is grad die Frage, hat der Dschungel Melonen? Ja, des Problem is, wenn du danach suchst, findest du des net, gell? Wie immer halt. Ja, scheiße, des darf net wahr sei. Wobei. Eine Melone, ich hab's. Hey, da is zumindest eine. Die Horned Melon. Ja, eine klappt ma schon, oder? Des kann ich mehr züchten. Aber ich seh's schon. Die einzige Melone weit und breit. So, wie viel muss des sei? Ja, pass auf, da hinten wird's widder grün. Oh, schau, die so. Eine Riesenhöhle. Ja, schau ma des an. Aber ich dät ma so, fliegen ma zurück. Wart einmal, wo sin ma da gewesen? Da herunten. Ach so, sin ma schon am Ende der Welt. Ja gut, pass auf. Ein Freiflug nach Hause. Ja, pass auf, bevor ich Pause mach, werd ich noch schnell mei Melone schreddern. Seht des, eine hab ich erwischt. Immerhin. Ich darf des grad net zusammenfressen, gell, sonst is fort. Und dann kannt ich dann da hinten a Melonenfeld bauen. A Bienenkönigin hab ich ja. Wart einmal. Da krieg ich da, wie viel krieg ich denn noch? Zwei Samen. So, wie schaut denn aus? Zwei Samen hab ich. Pass auf. So viel Zeit muss sei, gell? Dann kann ich zumindest schon mal zwei Melonen noch bauen. Ich wer meine gepflegte Pause einhauen. Okay, Leit. Un dann dad ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.